Di balik kemenangan yang luar biasa, ternyata ada keraguan, kecurigaan, dan akhirnya kehancuran. Tim teknisi audio meninjau ulang rekaman malam itu, dan mereka mencatat lebih dari 190 suara batuk yang terdengar jelas. Dan hampir semuanya itu muncul ketika Charles ini menyebutkan jawaban yang benar. Duduk yang nyaman, pasang filenya karena ini Intan Story ya. Jangan lupa subscribe ya. Halo warga Storia, pernah kebayang gak sih seseorang menang kuis TV yang paling terkenal di dunia? Tapi kemenangannya langsung dibatalkan, bukan karena jawaban yang salah, tapi karena batuk. Iya batuk, tapi ini bukan batuk biasa. Kasus ini sempat bikin geger Inggris dan juga dunia. Bukan cuma karena nilai hadiahnya yang fantastis, tapi juga karena cara kecurangannya yang gak biasa. Bukan pakai contekan, tapi pakai kode batuk. Dan semuanya itu terekam, ditelusuri sampai dibawa ke pengadilan. Di balik kemenangan yang luar biasa, ternyata ada keraguan, kecurigaan, dan akhirnya kehancuran. Kali ini kita akan bahas dari awal mula permainan, siapa aja yang terlibat, sampai bagaimana semuanya berakhir. Dan buat kamu yang nonton video ini bisa nilai sendiri ya, apakah ini murni kecurangan atau cuma kesalahpahaman yang dibesar-besarkan. Who Wants to be a Millionaire adalah salah satu acara kuis yang paling terkenal di dunia. Format aslinya berasal dari Inggris dan pertama kali tayang pada tahun 1998. Tujuannya sederhana, menjawab 15 pertanyaan pilihan ganda dengan tingkat kesulitan yang semakin tinggi. Hadiah utamanya 1 juta pound sterling atau kalau dirupiahkan saat ini sekitar 22 miliar. Format dari kuis ini sudah dilisensikan atau sudah dihak ciptakan. Jadi kuis ini tidak hanya ada di Inggris, tapi udah ada di lebih 100 negara, termasuk di Indonesia. Nah warga Storia, dulu waktu aku kecil, kuis ini tuh udah ditayangin kalau nggak salah di RCTI. Dan pembawa acaranya bernama Tantowi Yahya. Nah, menurut aku, acara ini tuh fenomenal banget karena seru dan juga menegangkan. Peserta akan diberikan 4 opsi jawaban dari setiap pertanyaan dan boleh menggunakan 3 bantuan, yaitu 50-50, menghapus 2 jawaban yang salah, phone a friend, yaitu menelpon teman untuk meminta bantuan, dan yang terakhir adalah ask the audience, yaitu meminta polling dari penonton. Jika menjawab salah, maka peserta akan kehilangan sebagian besar hadiahnya. Tapi kalau peserta berhasil menjawab semua pertanyaan dengan benar, maka langsung menjadi miliarder instan. Karena hadiahnya besar dan tayang di primetime TV, acara ini menjadi fenomenal banget. Bahkan penonton pun menyaksikan jutaan orang bertarung dengan waktu dan juga tekanan untuk mendapatkan jawaban yang tepat. Pada tanggal 9 September tahun 2001, di malam itu ada peserta yang bernama Charles Ingram. Nah, Charles ini adalah seorang mayor di militer Inggris. Sebelumnya, Charles ini pernah ikut kuis ini, tapi hanya sampai di babak penyisihan, dan dia pun tidak sampai tembus ke kursi panas. Pada episode ini, akhirnya Charles menang di babak penyisihan, dan dia pun berhak melaju ke kursi panas. Nah, akhirnya Charles ini duduklah di kursi panas dan mulai menjawab pertanyaan satu demi satu. Di awal-awal permainan, ia tampak kebingungan dan juga sering merubah-rubah pilihan jawabannya. Bahkan beberapa kali Charles ini terlihat ragu dan juga hampir memilih jawaban yang salah. Bahkan dia sudah memakai 2 bantuan. Dan semakin jauh dia melangkah, semakin yakin dia dengan keputusannya. Tapi karena proses perekaman ini berlangsung cukup lama, akhirnya permainan Charles ini harus dihentikan karena durasinya udah habis dan dilanjutkan keesokan harinya. Jadi, episode kemenangan ini sebenarnya dibagi dalam 2 hari. Di hari pertama, Charles ini main sampai larut malam. Dan di hari kedua, dia kembali lagi ke studio untuk menyelesaikan pertanyaan yang tersisa. Sampai akhirnya dia berhasil menjawab pertanyaan yang ke-15 dan dia pun resmi menjadi miliarder baru dengan hadiah 1 juta pound sterling. Namun malam itu tidak berakhir seperti episode bahagia lainnya. Karena tim produksi ini merasa ada kejanggalan dan dari sinilah semuanya mulai dibongkar. Tim teknisi audio meninjau ulang rekaman malam itu dan mereka mencatat lebih dari 190 suara batuk yang terdengar jelas. Dan hampir semuanya itu muncul ketika Charles ini menyebutkan jawaban yang benar.
Kru tersebut segera memberitahu CEO kuis ini yang bernama Paul Smith, dan investigasi pun dilakukan. Ternyata batuk ini memang jadi kode rahasia untuk menandai jawaban yang benar. Investigasi pun dilakukan, dan ternyata memang benar batuk ini menjadi kode rahasia untuk menandai jawaban yang benar. Jadi begini triknya warga saudara. Charles Ingram melakukan semua aksinya ini dibantu oleh istrinya yang bernama Diana. Nah, Diana pernah ikut Wants to be Millionaire dan dia hanya mendapatkan 32.000 pound sterling. Dia bilang secara publik bahwa dia itu merasa frustasi karena dia merasa saat dia main dia bisa mendapatkan uang yang lebih banyak. Dan setelah performa dari Charles di malam pertama itu kurang memuaskan, di mana dia udah menggunakan 2 bantuan dan tersisa 1 bantuan yaitu 50-50, banyak penonton yang memprediksi bahwa dia tidak akan menang. Nah, atas dasar hal itulah si Charles ini tidak mau pulang dengan hadiah yang kecil. Jadi sepulang dari malam pertama, dia langsung merencanakan suatu kecurangan. Mereka berdua menelpon seorang pakar game yang berprofesi sebagai dosen di Wells College yang bernama Tewen Wittok. Dalam telepon yang berdurasi 5 menit, mereka membuat rencana. Jadi rencananya, Charles, Diana, dan juga Taekwon saling bekerja sama dari bangku penonton untuk memberikan sinyal kepada Charles. Nah, Charles ini akan membacakan semua pilihannya, dan siapapun yang tahu jawabannya akan memberikan sinyal dengan batukan. Seperti pada pertanyaan ke-8 ini, Charles membacakan satu persatu jawabannya. Tiba-tiba saat dia membacakan di pilihan C, muncullah suara batuk yang terekam jelas di layar kaca, seperti video berikut ini. Who was the second husband of Jacqueline Kennedy? Adnan Khashoggi, Ronald Reagan, Aristotle Onassis, Rupert Murdoch. Okay, I'm not certain. I would have thought that it would be Aristotle Onassis. Why? Aristotle Onassis. Teknik ini terus digunakan setiap kali Charles merasa ragu. Dan menariknya, semua jawaban yang ditegaskan lewat batuk itu ternyata benar. Sampai akhirnya dia berhasil menjawab pertanyaan terakhir dengan hadiah utamanya 1 juta pound sterling. Pihak televisi tidak langsung memberikan hadiah tersebut dan menggantung hadiah itu dengan alasan kecurigaan adanya kecurangan yang dilakukan oleh Charles Ingram. Dengan beberapa bukti rekaman televisi, kasus ini akhirnya dibawa ke pengadilan. Tapi Charles, Diana, juga Taekwon bersikeras kalau mereka ini tidak bersalah. Mereka mengklaim batuk itu kebetulan karena Taekwon ini punya alergi debu yang diderita sejak lama. Namun jaksa menunjukkan rekaman lengkap dengan pola batuk yang konsisten dan gak butuh waktu lama. Para hakim ini pun menyatakan kalau mereka bertiga ini bersalah dan hadiah 1 juta pound sterling ini dibatalkan. Charles dijatuhi hukuman 20 bulan berkelakuan baik di bawah pengawasan. Begitu pula dengan Diana dan juga Taekwon. Tapi vonis itu bukan akhir, justru awal dari kehancuran yang lebih besar bagi hidup mereka. Skandal ini bukan cuma bikin heboh TV nasional, tapi juga menghancurkan hidup mereka bertiga. Charles dipecat dari tentara dan juga keluarga mereka harus mengalami kebangkrutan. Charles dan juga keluarganya harus mengalami 60 kasus hujatan dan juga gangguan dari publik. Anak-anak mereka dibully, rumahnya dilempari, bahkan ada laporan kalau kucing mereka ini ditembak oleh orang yang gak dikenal. Sementara itu, Taekwon dipecat dari universitas tempat dia mengajar, dan dia harus hidup dengan cap penipu seumur hidup. Meskipun begitu, mereka bertiga ini tetap bersikeras kalau mereka ini tidak bersalah. Bahkan ada yang percaya bahwa kasus ini sebenarnya terlalu dibesar-besarkan oleh media. Namun satu hal yang pasti, kejadian ini jadi peringatan untuk menjadi kaya mendadak. Harga yang dibayar bisa lebih mahal dari yang kita kira. Jadi warga saudara, gimana menurut kalian? Apakah keluarga Charles ini benar-benar menipu atau hanya kesalahpahaman yang dibesar-besarkan? Coba tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Sekian dulu video aku kali ini, dan terima kasih untuk warga saudara yang udah menonton. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka, subscribe channel YouTube aku, serta share ke teman-teman kalian agar warga saudara semakin besar, dan juga jangan lupa aktifkan loncengnya agar kalian gak ketinggalan video-video aku berikutnya. Bye-bye!